far quel che vuole. Ma adesso non lo vedo, non vedo gli allenamenti. Basta. Vedi, basta passare. Poi fa ste robe qui. Fuori gioco, Digi. Quindi c'è una posizione comoda per il fuorigioco. Bello. Bello. Oh.